project. It is a 2001 Toyota Tacoma 4x4. Yeah, baby. ¿Qué tal, compañeros de Aztec Autotech? Por aquí tenemos una invitada especial en este capítulo. Tenemos una Toyota Tacoma del año 2001 con un motor V6 automática. La reparación que tenemos en esta camioneta y con lo que los vamos a acompañar esta vez va a ser con el contenido de una falla que tenemos en el motor, obviamente. Hacemos muchos motores y en esta ocasión tenemos esta camioneta con un misfiring o con un problema en un cilindro que no está emparejando. Posiblemente tengamos que reparar el motor completo, pero aún no sabemos qué es lo que se dañó. Aparentemente es una válvula, la compramos así y vamos a hacer un par de diagnósticos antes de destaparla para determinar qué fue lo que fue, y a su vez vamos a darle seguimiento a que si tenemos que bajar el motor y lo tenemos que reparar, cuáles son los procesos que tomaríamos, qué partes vamos a usar y más o menos cuántas horas nos va a costar de trabajo. Si quieren oírla, vamos a darle. Ver la camioneta tiene un tembelequeo y un ruido extraño y avienta bastante humo. Primero pensamos que era una válvula, pero ahora no creo, porque creo que es bastante humo y el ruido y el tembelequeo. Biela no es por seguro, pero tenemos una madera terrible, así que apaguémosla, porque nos van a demandar con este yonque. Bueno, esa es la falla que tenemos. No tenemos luces en el tablero como check engine light o nada, pero vamos a hacer unas pruebas de compresión. Algo le pasó al motor, obviamente, y los vamos a tener informados de cómo vamos por ahí. Vamos a empezar posiblemente hagamos un solo video, posiblemente hagamos 2 o 3 dependiendo qué tal se alargue. Y vamos a hacer como los highlights de las reparaciones de lo que hagamos, o de los aspectos que consideremos más importantes, para que más o menos vean en qué consiste una reparación de estas y cuánto tiempo nos va a determinar sacar la falla y cuánto nos va a tomar la reparación completa. Mientras tanto, pues manténganse por ahí sincronizados y estamos en contacto, muchachos. Gracias. A darle. Ahora sí estamos a punto de sacar la cabeza, pero antes teníamos un tornillo Allen aquí que está escondido. No sabíamos de esto, pero cuidado para los que vayan a quitar una cabeza de estas, porque es súper fácil echarla a perder. Ahora sí va para afuera. Vamos a ver qué fue lo que le pasó a este motor. Ahí el pistón se ve en su lugar, la camisa se ve en su lugar, la junta de cabeza no se ve quemada. Vamos a ver las válvulas. No se ven dañadas hasta ahora, pero aquí ese es el problema que teníamos en este cilindro, el mayor problema. Entonces vamos a tener que ver esto a fondo, porque no salió nada hecho pedazos que pensábamos que pudiera estar hecho pedazos. No junta de cabeza quemada, no válvulas hechas pedazos, no pistón hecho pedazos, pero había mucho humo, había un cilindro que totalmente no trabajaba, más aparte había
un ruido. Ahora vamos a tener que desarmar todo el motor para sacar el pistón para ver qué fue lo que pasó. Lo más seguro que los anillos se hicieron a pedazos o el pistón se quebró y está dejando pasar el aceite para arriba. Pero a su vez no explica el ruido. Vamos a ver. Necesitamos un motor nuevo. Y así es como el motor va quedando una vez que ya están instaladas las cabezas. Ya tenemos la banda de tiempo puesta. Ahorita vamos a ver las marcas. Ya tenemos juntas de cabeza nuevas. Obviamente ya se empistonó y todo eso previamente. Así es como se va viendo este motor. Es un 3.4 Toyota. Y vamos rápido a un chequeo de las marcas de tiempo. Es fácil. Tenemos en el árbol izquierdo, en el gran izquierdo, tenemos una marquita aquí, en esta parte, que está marcada con blanco ahorita. Y tenemos una marca blanca en la tolva, para que esta marca quede apuntando hacia esta pequeña ranurita que hay aquí. Lo mismo con el árbol derecho, una marquita aquí, una marquita acá. Y el cigüeñal, ese puntito que tiene ahí adentro, ese puntito va con esa marquita, como con esa flechita que tiene en la bomba de aceite. Algo muy práctico de este tipo de bandas, que la banda ya viene con marcas también. Entonces left cam es como para el árbol izquierdo, aquí una marquita. Right cam viene aquí, y el engrane por fuera, el engrane inferior, trae un puntito aquí, y ese puntito va apuntando hacia la marca que es abajo del crankshaft. Entonces es fácil y rápido, marca con marca, puntito acá adentro, disculpen, puntito con punto, ahí está, marcas arriba y marcas arriba. Y si quieren ver cómo van las levas en ese momento, cuando todo está a tiempo, más o menos así es como van las levas. Es en el cilindro derecho, así se ven. Perdón, en la cabeza izquierda, parte de enfrente, intermedio y atrás. Y así es como se ven en la parte de la cabeza derecha. Ojo, esas marquitas tienen que estar alineadas. Yo había tomado esa de las dos rayitas, perdón, dos puntitos. Esa no es, sino que son estas. Dos puntitos son las que tienen que estar encontradas. Estamos hablando de la cabeza derecha. Ahora la cabeza izquierda, también lo mismo, son los dos puntitos. No se vayan con la finta de las dos rayitas, perdón, otra vez, los dos puntitos, sino es puntito y puntito. ¿Sale? Fácil y rápido. Yo me confundí un poco, pero gracias a que tomé un poco de evidencia antes de desarmar, corregí. De lo contrario, se hace un caos, se doblan las válvulas. Estamos en contacto.